السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهر لهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. أما بعد، penghormatan, kata-kata ta'ziman wal ikraman ulôn tuan utarakan kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di sinoe dan kepada seluruh ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan nyang ka berhadir pada malam nyoe untuk sama-sama taseumbahyang tarawih berjamaah di masjid nyang geutanyoe cintai nyoe. Hadirin hadirat, ureuëng syik lôn tuan asoe syeuruga banmandum. Geutanyoe udeb di dalam dunia nyoe butuh sebuah proses. Hana semata-mata geutanyoe udeb lam dunia nyoe deungon na keudroe. Sekalipun keudeh Allah Taala aseue geuciptakan geutanyoe lagée nyoe rupa laju. Namun, hana laju Allah Taala geupeugét geutanyoe lagée nyoe. Namun, geubeuntuk sebuah proses. Nyang peurtama dilée, na ureuëng syik geutanyoe. Sigohlom ureuëng syik geutanyoe meusapat, teuleubeh dilée ka hék dua droe nèk geutanyoe bak geupeusapat ureuëng syik nyan. Watée ka na ureuëng syik, na lah geutanyoe. Deungon seubab na ureuëng syik, barô na geutanyoe. Nyan, eungkeuh nyan proses daripada untuk na geutanyoe di dalam dunia nyoe. Dibutuhkan kepada ureuëng syik. Dalam Al-Quran, Allah Taala ka lheueh berfirman, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Telah neutetapkan huköm lé Allah Taala geuyue ibadat kepada Allah dan geuyue berbakti kepada ureuëng syik. Geutanyoe, hubungan aneuëk dan ureuëng syik nyoe na nyang nama jih hak dan keuwajiban. Na hak aneuëk teuhadab ureuëng syik, nyan keuwajiban keupada ureuëng syik. Na cit hak ureuëng syik teuhadab aneuëk, nyan adalah keuwajiban keupada aneuëk. Teuh hak aneuëk nibak ureuëng syik. Nyang peurtama, geubri nafkah zahiriah. Ha, geubri pakaian, geubri makanan, hingga geutanyoe rayeuk lagée nyoe. Nyang keudua, geubri nafkah batiniah, yakni iéleumé geupasoe lam dada geutanyoe. Hana hasé geupasoe keudroe, geujok keupada gurée-gurée nyang na di dayah. Nyan keuwajiban ureuëng syik. Namun keuwajiban aneuëk, teuh keuwajiban aneuëk nyang jeuet keu hak daripada ureuëng syik, yakni aneuëk wajéb dipatuhi segala peurintah ureuëng syik seulama hana bertentangan deungon syariat Islam. Meunan cit Keuwajiban aneuk beusabe-sabe jimeudoa keupada ureuëng syik di dalam doa jih. Nyan teumasok keuwajiban keupada geutanyoe ureuëng syik. Nyan hak ureuëng syik nyang na nibak geutanyoe. Bahkan geutanyoe wajéb tabeubakti keupada ureuëng syik. Nyang peurtama dilée dalam Al-Quran Allah ka lheueh neujelaskan bahwasanya, "Wa bil walidaini ihsana," berbuat baiklah engkau kepada kedua ibu bapamu. Meunan cit dalam hadis le that ka geusebutkan, lagée dalam saboh riwayat, geujak sidroe peumuda pada masa nyan geuneuk teungoh na peuperangan. Nabi geuneuk beupeurang. Dijak peumuda teuseubut jilakée ikot beupeurang beusajan Nabi. Namun geutanyong lé Nabi, "Peu kheueh mantong na keudua droe ureuëng syik gata?" Jaweueb lé peumuda teuseubut mantong, "Jinoe nak woe neubeubakti mantong keupada ureuëng syik." Ha, nyan salah saboh jih. Nyan dalil keupada geutanyoe wajéb beubakti keupada ureuëng syik. Bék sagai-sagai tapeusakét até ureuëng syik. Sebab apabila sakét até ureuëng syik, nyan murka Allah keupada geutanyoe. Namun geutanyoe banmandum beusabe-sabe tabeubakti keupada ureuëng syik deungon beurbagai-bagai cara supaya ureuëng syik mantong bék sakét até. Nyan ka teumasok beubakti. Asai ka seunang até ureuëng syik, nyan ka teumasok beubakti keupada ureuëng syik. Na ceurita pada masa Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam pada masa nyan di Bukét Tursina geutanyong bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah soe ngon lôn watée di dalam syeuruga eunteuk?" Disebut, neukheun lé Allah, "Jak bak saboh toko teumpat peubloe sie. Idéh na sidroe peunjual daging teuseubut, ureuëng meukat sie. Jak bak toko teuseubut." Geujaklah Nabi Musa alaihissalam keunan, kareuna nyan geupeutunyok sibagai kawan geuh watée di lam syeuruga eunteuk. Geungieng geupreh peumuda teuseubut di dalam toko hingga teubeunam mata uroe. Geutanyong lé, apa, geucok sie sikrek geupasoe lam balum. Geutanyong lé Nabi Musa bak peumuda teuseubut, "Peu kheueh na jamé di rumoh gata?" "Na," geuseuôt lé peumuda teuseubut. Jadi Nabi Musa geujak sajan peumuda teuseubut hingga troh keudeh u rumoh. Meunan tamong lam rumoh, geujak peumuda teuseubut geupeusie eungkôt, geumasak peue nyang na, nyan geuhidang. Na saboh keuranjang, na lam keuranjang teuseubut rupa jih na sidroe ureuëng inong tuha. Geupeuteubiet ureuëng inong teuseubut, geupeuambu, lheueh nyan hingga ka troh, geuseumanoe, geupeurapi, geugosok pakaian, geurah pakaian, geupeusok hingga lagée sét lom, dan geupasoe lam keuranjang teuseubut. Bak babah ureuëng inong teuseubut sabe beurucab, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Ya Allah, neuteutapkan aneuk lôn nyoe beusama Musa di dalam syeuruga. Nyan kheueh ngon Nabi Musa di dalam syeuruga eunteuk. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue nyang ka gata peubuet?" Geutanyong bak peumuda teuseubut. Geukheun lé peumuda nyan, "Ulôn cuma meungurus ureuëng syik lôn nyang emang ka han ék lé beureugerak nyoe. Saking leumoh jih meubuah jih keu keudroe." Geukheun lé Nabi Musa, "Gata singoh jeuet keu ngon lôn di dalam syeuruga." Nyan adalah faedah ataupun fadilah geutanyoe tabeubakti keupada ureuëng syik. Selain keuwajiban, na lah fadilah jih. Bék ya neubeubakti keupada ureuëng syik. Hék ureuëng syik watée geumeungandong. Hék ureuëng syik watée geupeulihara, watée geupeulahé. Ék tabalah jasa ureuëng syik tersebut, han ék teungku. Adak neubloe nyang na keu ureuëng syik nyan hana ék neubalah jasa ureuëng syik. Nyawöng taruhan. Bak geupeulahé nyan nyawöng taruhan. Watée geumeungandong meugeuduek payah, geudong payah, geuéh payah, geumeumet keunoe payah, keudeh payah. Nyan han ék tarasakan lé geutanyoe, peulom geutanyoe agam. Namun meunyoe ureuëng inong mungken nyang gohlom meukawen nyan akan geurasakan ukeue. Meunyoe tanyoe agam han tateumé rasa nyang lagée rupa. Jadi geutanyoe bék sagai-sagai tapeusakét até ureuëng syik. Maka jih, peue nyang geuyue lé ureuëng syik nyan peubuet laju. Peulom nyoe lam buleuen Ramadhan, peubuet peue nyang geuyue lé ureuëng syik, ka teuntée geubri pahala leubeh le. Geutanyoe tapeubuet ibadat, bék tuwoe keupada ureuëng syik, kareuna apabila tapeubuet ibadat tok hana taberbakti keupada ureuëng syik, até ureuëng syik sakét, rugoe. Contoh Al-Aqabah, sidroe ureuëng nyang teuga that ngon ibadah, namun deungon seubab sakét até ureuëng syik geuh, meuucab dua kalimat syahadat payah. Maka jih bék sagai-sagai neupeusakét até ureuëng syik. Teuleubeh-leubeh ureuëng syik inong. Pakon meunan? Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi lé sidroe peumuda. Jijak peumuda tersebut tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe nyang paleng utama lôn berbakti? Keu soe nyang paleng utama lôn berbakti?" Seuôt Rasulullah, "Ummuka, ibu engkau." Keu mak ilée nyang peurtama. Keudua, geutanyong lom, "Keu soe lôn berbakti lom lheueh nyan?" "Ummuka, keu mak gata." Keulhée geutanyong lom lagée that, "Keu soe lôn berbakti?" "Ummuka, keu mak gata." Nyang keupeuet barô keu ayah gata. Pakon lhée goe sehingga Nabi geuseubutkan keu mak geuyue berbakti? Kareuna na lhée boh macam peukara nyang na bak ureuëng syik inong, namun hana bak ureuëng syik agam. Toh lhée boh peukara teuseubut? Meungandung, meulahirkan, dan meungasuhi. Na ureuëng agam nyang meungandung? Hana. Meunan cit meulahirkan, hana tateumé rasa geutanyoe agam. Nyan mandum-mandum bak ureuëng syik inong. Oleh seubab nyan, geutanyoe sibagai aneuëk, bék sagai-sagai tapeusakét até ureuëng syik inong. Kareuna até ureuëng syik inong nyan sangat leumoh. Memang ladôm hana geupeuleumah rasa sakét, geupeundam hingga rot ie mata geuh. Namun bék meuntang-meuntang lagée nyan, maken tapeusakét. Le that jinoe takalon memang lagée nyan. Ureuëng syik dibantah, ureuëng syik diseuôt. Seubab pakon ladôm na dipeungaruhi oleh sinetron-sinetron. Sinetron jinoe kon gaga that. Model meupaké antara mak ngon aneuëk, aneuëk durhaka. Aneuëk miet jinoe hana ingin keusimpulan nyang gét jih, ingin watée meupaké nyan. Maka jih leubeh gét meunyoe bak sinetron nyan bék that neupeuleumah keu aneuëk, kareuna nyan jeuet keu cuntoh nyang hana gét. Nyoe peureulée aneuëk neuh gét, maka neudidik beugét, supaya aneuëk neuh bék sampai durhaka. Teuleubeh-leubeh geutanyoe nyang jak beuet. Geutanyoe nyang jak beuet nyoe, sigohlom tajak beuet mungken akai teuh gohlom gét. Adakala bahasa kureueng gét, hana gét juga peugah kadang. Kadang ureuëng syik kah kée. Namun di saat ka tajak beuet bék lé. Ureuëng syik ladôm geuharapkan aneuëk geuh watée ka geujak beuet, nyan beubermanfaat ukeue, dan watée dibalek dayah, dibalek dari dayah u gampông, geungieng peue na peureubahan, peue keuh akai mantong lagée sot atawa hana lé. Nyan keuh pada geutanyoe, geutanyoe nyang ka na meununtut iéleumé, jadi beudeuh tanyoe kana akhlak. Keu ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan nyang mungken hana lé ureuëng syik, cara neubakti kiban teuma. Lagée lôn peugah bunoe, neumeudoa. Doa nyang peureulée geutanyoe apabila ureuëng syik geutanyoe hana lé. Hana peureulée hareuta geutanyoe meunyoe ureuëng syik geutanyoe hana lé, cuma doa. Karena na hadis Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu min salasin." Apabila hana ka meuninggai sidroe aneuëk Adam, maka nyang tinggai hanyalah lhée boh peukara, nyang laén amalan mandum putôh. Salah satu jih aneuëk nyang saleh. Keupeue aneuëk nyang saleh? Supaya watée geutanyoe ka hana lé beuna nyang doa. Bék watée geutanyoe hana lé jilaloe keudroe. Maka jih neujok aneuëk u dayah supaya pakon nak jeuet jimeudoa keu droeneuh watée ka hana lé. Jeuet neujok sikula manyang, soe peugah jeuet. Namun, neungieng teuk ukeue. Ukeue sama lagée aneuëk nyang ka neujok u dayah. Aneuëk nyang neujok u dayah, asie idong imum watée ka hana lé. Asie dibaca doa watée meuninggai. Asie ditalkin watée ka lam kubu teuk. Asie dimé samadiyah. Nyan tujuan jih. Supaya nyan keupada geutanyoe masa depan, dah masa depan geutanyoe, akhirat. Kon lah masa depan geutanyoe na rumoh raya, na harta nyang bergelimpangan, na jabatan nyang rayeuk, kon. Namun masa depan geutanyoe dideh di akhirat. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang mantong na ureuëng syik, tapeubuet buet nyang geuyue lé ureuëng syik asai hana menyalahi dengan ajaran. Meunan cit nyang hana lé ureuëng syik, cara berbakti hana laén keucuali neumeudoa sabe-sabe keupada ureuëng syik, deungon cara neumeudoa supaya geupeuamphon dosa, geupeuluwah kubu. Nyan. Hanya sekian mungkin kesimpulan daripada bahan nyang lôn bunoe. Geutanyoe banmandum na ubit, na rayeuk, na nyang ka tuha. Nyan mandum-mandum bék tuwoe keupada ureuëng syik. Adak ka rayeuk that geutanyoe, ka hayeu that geutanyoe keu ureuëng syik bék tuwoe. Berbakti keupada ureuëng syik. Hana cara laén untuk tabalah jasa ureuëng syik, karena rayeuk that jasa ureuëng syik. Meunyoe ka hana lé, ka keuneuk doa mantong. Ulôn lam buleuen Ramadhan teungoh geupeuré siksa kubu mungken. Neumeudoa keupada ureuëng syik seumoga meusabe-sabe geupeuamphon dosa geuh hingga keudeh u akhirat. Hanya sekian, pat teuh na kureueng, pat teuh na keusalahan, ulôn tuan lakée meu'ah. Karena apabila na kureueng nyan, na keusalahan nyan karena keusilapan ulôn tuan bak lôn meurunoe di dayah. Meunan cit apabila na kata-kata nyang mungken jeuet neucok, jeuet neupuan, neupakée, ya, untuk nyan teuh, berarti nyan ata nyang na di dayah nyang lôn belajar. Hanya sekian dari ulôn tuan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.